Tiko saka na turaga na italatala, na liuliu ni ka ni tabana ni veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kei kemuni na veitokani ni tokani ni tomana tiko mai na turaga italatala ena siga. Ni tiko tale ga na turaga ovisa vakacegu, na turaga ovisa Vivili. Ni tiko na veitokani ni gole tu mai ena mataka, ena sigalevu, ena siga nikua. Ena vukudra saka na iliuliu ni vanua ni veivakarautaki oqo na Medium Correction Centre. Na vukudra saka na iliuliu ni tabacakacaka. Na vukudra saka na iliuliu ni division, ni Southern Division e Naboro. Ena vukuna tale ga na iliuliu ni talatala ni vanua ni veivakarautaki. Ena vukudra tale ga na luve i Viti, na taciqu, na tuakaqu era dabe tiko e dakuqu. Era vakarautaki ka vakarurugi tiko ena vanua ni veivakarautaki oqo, ena Medium Correction Centre. Au tu cake meu gusudra me dua na neimami vosa ni vakavinavinaka ena nomudou yaco tiko mai ena siga vinaka. E ka levu ka marautaki vei keimami na mataveitacini, me keimami bau kauwaitaki, me keimami talevi tu mai ena mataka vinaka. Na ilakolako, na veisiko ena siga nikua, au vakabauta ni yaco tiko ga kina na nona lewa o koya ga na nomuni. Vakavinavinaka vakalevu na vei items kece vakayadudua, na veibolei, na veitukutuku kece sara e takoso na siga nikua. Au vakabauta ni na tara cake na bula, ka veivuke na bula, ka vakauasivi na kena na qaravi tiko ga e dua na Kalou. Au kila ni o koya ga na iwali ni veika kece. Sega vei keimami na ka me keimami na dolea kina me vaka na vanua keimami tu kina. Ia keimami sa duavata ga ni koya sa kauta na itukutuku ena lako ena sega ni talevoni. Ena nomudou tiko na ilakolako ena siga nikua, ena vakacegu kei na marau ka vakauasivi vei ira na taciqu. Ni se bera ga niu mai dabe, au na taura na gauna oqo meu na, ena vukudra na taciqu era vakarautaki tiko na vanua vakarautaki. Gone ni veiyasana, gone ni veitikina, gone ni veidelaniyavu, me keimami na dua na neimami vosa ni vakatutusa vei ira na wekai keimami era tu na veiyasai Viti. Viti, Rotuma, ena veiyatuyanuyanu, ena veidelaniyavu keimami dui cavu tu mai kina, ena veitokatoka, ena veimataqali, ena veiyavusa, ena veitikina kei na veiyasana e 14 keimami dui cavu tu mai kina. Vakauasivi ki na matanitu vua na turaga na peresitedi ni matanitu o Viti, vua na turaga na Prime Minister, na lewe ni matanitu kece sara. Kei ira tale ga na veimataqali, era veimatatamata era sa wili tale tu ga na vanua oqo o Viti. Kei ira kece na victims era victimize-taki ena vuku ni kisi keimami beitaki mai kina, keimami vakarautaki tiko na vanua vakarautaki. Au sa gusudra ena kere veivosoti, me keimami vosoti, me keimami lomani, me vaka ni dina ga na vosa ni da tamata cala kece. Au sa tu oqo meu gusudra ena kere veivosoti e Viti raraba. Au vakabauta ni keimami na vosoti ka ciqomi. Levu na ka keimami dau rogoca e dau vosataki tu me baleti keimami. Levu na vosa muri, levu na veivosa kece au kerea me na vakasukai ena siga. Ni mani tiko kina na turaga na italatala, ni mani tiko kina na veitokani na gole mai siga nikua. Dua toka ga na vosa ni vakavinavinaka sa vosa toka.